Culasse 1 5 DC في la 100، culasse 1 5 DC في la 100. La vanne EGR. Avec un refroidisseur d'eau. اللي يبرد l'EGR. Vanne EGR تاع 1 5 DC في la 100 فيه refroidisseur بالماء باش يرفرواديزي les gaz اللي يدخلو في l'admission. Ça veut dire les gaz اللي يدخلو في l'admission يدخلو avec une température non ambiante. C'est pour ça modifier culasse 1 5 DC. Les gaz d'échappement يخرجوا صح، هادي راهي معروفة. النص تاع les gaz d'échappement يروح l'échappement à travers d'échappement، 50% تاع les gaz يعاود يولو يدخلو في la vanne EGR. La vanne EGR تكون محلولة 17%، ملي تكون محلولة 17% l'air تاع l'admission يعاود يدخل l'admission pour recyclage. Ça veut dire l'air اللي يدخل هنا ماشي pur à 100%، l'air اللي يدخل l'admission ماشي pur à 100%. نصح c'est des gaz d'échappement، c'est des gaz d'échappement. حنا toujours نبلعو la partie هادي، la partie mécanique تتبلع هنا. هادي culasse 1 5 DC في la 100، 1 5 DC في la 100. نحلو هاد ال partie ونديرو لها pastille 26 باش l'air يفوت l'air frais، يفوت l'air frais. La pastille 26 تجي هنا، pastille 26 تجي هنا. صافي تحل هذا l'accordéon، passer pastille باش les gaz d'échappement ما يعاودوش يتروسيكلاو مع l'air frais اللي يفوت في l'admission.